Аԥсны адгьыл ҵакыра акыр ибеиоуп бнала. Араҟа ирызҳауеит еиуеиԥшым ашәаԥыџьаԥ хкқәа. Ахәҭак ахьала урҭ рҭоурых иазкуп амонографиа. Абра иеизгоу аматериал 60 шықәса рҟынӡа автор ҭҵаара дызҿыз еизакны иахьиҭижьыз аҟынтә ашәҟәы аҳаракыра даара идууп. 60 шықәса инарыбжьагӡаны абри автор еизигеит убыс иҟоу уникалтә материалқәа, иахьа уажәраанӡа Аԥсны, ҩынтә еихысҳәалар сылшоит, Аԥсны иҭызҵаақәахьоу абна ҟазшьа, абна ашьақәгылашьа даара ирацәоуп. Анкьа СССР аныҟаз, абра иаашьҭлан Академиа наук СССР аҟынтәи абри аҭҵаара азыҳәан. Аха убырҭ иҭырҵаақәоз, хымԥада, иныдсыланы иҭырҵаауаз, хымԥада иаанагақәоз рацәан, аха абри Сергеи Михайлович Бебиа ишыҟаиҵаз комплексла ари аӡәгьы ирылымшацызт. Сергеи Бебиа имонографиа аӡыргара ашҟа имҩахыҵит аиҳабыра реилазаара ахаҭарнакцәа, аҵарауаа, автор иҭынхацәа. Аҩызцәа, иахьа абра иеизаз зегьы бзиала шәаабеит. Иҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп зегьы абра шәаамҭа иахьа иалкаан абраҵәҟьа шәахьааиз. Сергеи Бебиа убасгьы иҳәеит амонографиа Аԥсны абнақәа иашьеиҵб Маврик Бебиа игәаларшәара ишазикыз, иара акыраамҭа аус иуан Очамчыра араион абнанхамҩа аиҳабыс. Сергеи Бебиа изгәеиҭеит Аԥсны абнақәа рҭоурых аҩраҿы иара дшпионерым. Ареспублика абнанхамҩа иазкны ашәҟәы ҭрыжьхьан иҳаҩсыз ашәышықәса 1930 шықәса рзы. Анаҩс СССР Академиа адҵала изныкымкәа аочеркқәа ркьыԥхьхьан Аԥсны абнанхамҩа аҭагылазаашьазы. Амонографиа аҟны инарҭбаан иаарԥшуп абнанхамҩа аҿиашьа аҭагылазаашьа. Сергеи Бебиа еснагь абна аиқәырхара азҵаара цәыригон. Иара иабжьгарақәа рыла иԥҟаны иргоз аҵлақәа рхыԥхьаӡара еиҵартәуан. Амонографиа убасгьы акыр ицхыраагӡоуп аҵарадырра знапы иалаку зегь рзы. Ҳабнақәа зегьы ҭҵааны, иахьа уажәраанӡа иаадыруаз зегьы убри ашәҟәы енциклопедиа ҳасабалак убри уа иануп. Ҳҭоурых азыҳәан, аԥсуа жәлар азыҳәан абнақәа ҵак дуӡӡа амоуп, избан акәзар, ҳазхьчо ироуп, ҳаӡқәа, ҳауа, уи азыҳәан убри зегьы иаҵанакуа, иарбоу, ҳазнеишьа зеиԥшроу, ҳаԥхьаҟа иаҳԥеиԥшу апроблемақәа убри зегьы уа иарбоуп азыҳәан, ари ашәҟәы зегьы рзыҳәан, дыстуденту, дҭҵааҩу, баша интерес шьҭызхуа изыҳәан, зегьы рзыҳәан абри ҵак ду аман иҟоуп абри ашәҟәы. Амонографиа Аԥсны абнақәа рзы аԥхьажәа иҩит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиа. Уаҟа иазгәаҭоуп 80 шықәса зхыҵыз Сергеи Бебиа ҳаԥхьаҟагьы иаԥҵамҭақәа рыла аҵарауааи аԥхьаҩцәеи азҿлымҳара зырҭаша ашәҟәқәа ҭижьран дшыҟоу. Даур Инаԥшьба, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра.